Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni tuhun in ah i theihsa mah bangin ah i kim le pam ah natna, buaina, haksatna tampi in ah i nuntaknate hong linglawngin sihna guntui in mihingte nuntakna tampi tak hong taisan khinta hi. Tua ahih manin ah eite in ah lungkham haksatna buaina tawh i kidim laitakin Pasian phawkin Pasian thu sungah nungta a, Pasian sungah i kingak tawntung ding, Pasian sung bekah lungnopna picinna om hi cih phawk a, Pasian deihna bang i nuntak ding thupi ka sa mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni Salan Lai Siangtho sungah zong Topa Pasian hehpihna le itna a neipa ahih mah bangin ah eite haksatna i tuak hang Topa in eite hong it hi. Eite tungah hehpihna hong nei hi cih eite in mangngilh lo a, Topa i phawk tawntung ding ka deih hi. Khatvei lai in ah Misiangtho John Paul nihna in ah a dam lo cinate umna zato ah pai in ah thupha pia, thu ngetsak in ah tha pia hi. Tua bangin thu a ngetsak tha piak khit ciangin amah in zong a dam lo cina mite kiangah kei a ding zong thu hong ngetsak in ci-in ah vaikhak hi. Hih lai-ah en lehang a dam lote, haksatna a tuak mite in ah mite a ding bangci thu ngetsak ding i ci kha thei ding hi. Ahi hangin ah amah in ah bangci in ah a cihnopna hiam cih leh amaute gimthuaknate Topa Jesu gimthuakna tawh gawmkhawmin amau i gimthuakna haksatnate pen ama a ding pop a dingin ah apna neihsakna in ah thupha ngahna Topa hehpihna ngah mahmah hi cih thei ahih manin hih bangin ah thu a nget nading a ngen ahi hi. Tua ahih manin ah Khristu sungah kong it ute naute, i haksatna, innkuan sungah i buaina, i cidam lohnate, i thuaknate pen Topa Jesu gimthuakna thuak khawmin i gam a hoihna ding, i innkuan a hoihna ding, mihingte nuntakna hoih, gam hoih gam pha i ngahna ding Pasian kiangah apsiam ni. I mawhdan lohna in apsiam ding. Tua leh Pasian in hih thuaknate tungtawnin thupha hong pia ding a, eite zong Pasian sungah thuakzawhna, damna thuphate ngah ding hi hang cih lamenin Pasian tungah kinga ciat ni. Tuni lungdamna Lai Siangtho en lehang bang kimu thei hiam cih leh Topa Jesu nung a zui nuam Lai Siangtho siam khat le Topa Jesu in a nungzui ding a sap nungzui khat thu i mu hi. A masa pen in ah hih Lai Siangtho siampa in ah Topa Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, Topa aw, na paina khempeuh ah kong zui ding hi, ci hi. Ahi zongin Topa Jesu in ahih leh, ngiate in amau um nading kua nei-in, vana leng vasate in ahih leh amau i um nading bu nei hi. Ahi zongin ah mihing tapa in ah ama lutang a ngak nading mun nei lo hi, na ci hi. Lai Siangtho siampa in Topa Jesu nung a zuih nop hang, a nget hangin ah Topa Jesu in hong zui in ci pah khol lo, hong zui kei in zong ci pah lo hi. Ahi hang ama i hihna thu theisak hi. Tua manin ah hih Lai Siangtho siampa in Topa Jesu nung zui hiam, zui nawn lo hiam cih i theih loh hang, hih tengah Topa Jesu in hih bang a cihna, hih Lai Siangtho siampa in Topa Jesu tungah bang lametna nei ahi hiam? Mite in ah Topa Jesu pen kumpi ding, ulian dingin ngaihsunin, ni khat ni ciang amah in kumpi ahih ciang ama taklamah, ama veilamah aana a ngah ding lametna tawh mi tampi takin Topa Jesu nungzui uh hi. Mi tampi takin Topa Jesu tungah phattuamna a ngah nop manin ah nungzui uh hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah ama a sap nungzui khat kiangah bang ci hiam cih leh, ka nung hong zui in, a cih ciangin ah hih nungzui khat pa in ah, Topa aw, hong nusia a si ka pa va gui phut ning, a cih ciangin ah, ahi hang Topa Jesu in a sisate, a site in ah gui ding hi, gui ta hen, a cih ciangin amah pen sam hi. Topa Jesu in ah ei mihingte lungsim i gamtatnate pen hong thei hi. Topa Jesu ei mihing lungsim tawh i zuihnopna bek in ah Topa Jesu lungsim tawh a kituak hiam? Topa Jesu nung i zuih nop leh ama lungsim i neih kul, ama deihna bang i gamtat kul hi. Ei deihna pen Topa Jesu deihna hisak loin, Topa Jesu deihna pen ei deihna i hihsak zawh ding thupi hi cih lam tuni i phawk ding kisam ka sa mahmah hi. Tua ahih manin ah Khristu sungah kong it ute naute, hih Lai Siangtho siampa in ah bang hangin ah Topa Jesu nungzui nuamin, bang hangin ah Topa Jesu nungzui dingin ah, bang hangin ah hong deih ing, hong sam ing, hong zui in na ci lo ahi hiam? Mate a lian 5 a neu 20, Mate a lian 23 a neu 14, 25, 13, 25 nate en le hang, Topa Jesu in ah note i hoihna phatnate pen Pharisee-te, Lai Siangthote, siamte sangin ah na hoih zawk kei uh leh vantung gam na tung kei ding uh hi. Hih Lai Siangtho siam Pharisee-te ahih leh amaute in vantung kongkhakte khak uh hi. Amau mah nangawn zong lut loin a lut nuamte zong phal lo uh hi. Amaute in ah hai bangin, kuang bangin a pualamte siangthosakin a hiang a sung pen a nin mi tawh kibang uh hi, ci-in ah Topa Jesu in hong genteh hi. Tu-in ah Khristu sungah kong it ute naute, eite in ah tuisawpna i ngah kipan Topa Jesu nungzui i hi hi. Tua ahi mah bang hihte bangin Pharisee-te, Lai Siangtho siamte bangin a pualam a siangthosak bek hi loin a sung a pua a siangthosak, Topa Jesu lungsim bang pua a, Topa Jesu gamtat bang, Topa Jesu itna bangin itna a nei, lungsim a neite i hih ding thupi mahmah hi. Eite in ah Topa Jesu bangin i nuntak nop leh, Topa Jesu tungah kinga a, Topa Jesu vantung gamah nopsakna i ngah nop leh Topa Jesu nung i zuih ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh John a lian 14 a neu 6-na Topa Jesu in ah lampi ahi hi, thuman ahi hi, nuntakna ahi hi. Topa Jesu lampi i tot kei leh Topa Jesu tungah kitung lo ding. Topa Jesu thuman i zuih kei leh thuman Pasian kiangah kitung lo ding. Topa Jesu nung i zuih kei leh nuntakna kingah lo ding hi. Tua mah manin ah Topa Jesu tawh, Topa Jesu deihna bangah i gamtat i nuntak ding thupi mahmah hi. Tuni Lai Siangtho masa sungah Topa Jesu thu Pasian deihna bangah a zui lo Sodom le Gomorrah-te in ah bawlsiatna, meikah tawh bawlsiatna, danthuaknate na ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thu na mang lo, Pasian deihna bang na gamta lo, Pasian thukhante a zuih loh man uh ahi hi. Tua manin ah eite in ah nuntakna thupha, Pasian deihna bangin i nuntak leh thupha, Pasian i thupha, Pasian gam a luah dingte i hi hi. Tua manin ah Khristu sungah kong it ute naute, tu-in ah i nuntakna haksatna, buaina, sihna tampi tak kithuakin, kigim mahmah, kibuai mahmah, kikhasia mahmah hi. Ahi zong eite in ah Pasian mangngilh tuan kei ni. Pasian tungah kinga ni, Pasian um ni, Pasian muang ni, Pasian tungah citak ni. Thanemna, gitna lohna, mawhna tampi tak i neih phial zongin ah Pasian tungah a kinga zo tawntungte i hih ding thupi hi. Mi siangtho Mother Teresa in ah bang ci hiam cih leh, na innkuan a ding ahi zong, na tu na tate a ding ahi zong, na pasal na zi a ding bangbang na sem na hi zong, Pasian a ding a sem na hi hi. Cihnopna ah i gei-a um mi khatpeuh haksatna tuak khatpeuh na i sep, i huh, i panpih leh Pasian a panpih i hi hi. Tua bek tham lo-in ah mipil Russell M. Nelson a cih in bang ci hiam cih leh, Topa Jesu nungzui hoih taktak a cihte in ah mite a ding dingkhia ngam, mite a ding paukhia ngam, genkhia ngam, midangte tawh kibang loin a nungta ngam pa ahi hi, a cih mah bangin tuni in ah i kim le paam ah a neu a lian, a teek uham tampi tak haksatna om, damlohna tampi tuak hi. Eite in ah thungetna, ei panpih theihnate tawh panpih in, amaute in zong amau gimthuaknate Pasian tungah apin, Topa Jesu gimthuakna thuak khawmin eite a ding hong apsak hi leh, hih leitung in ah khatvei ciangin ah ki-it kilemna mun, lungnopna mun, nuntakna a nop mun hong suak ding hi ci-in ah thu ngen Pasian tungah ki-ap ciat ni. Hih lungsim, Pasian deihna bang lungsim nei-in Pasian thu sung a nungta zo tawntungte i hih zawh nadingin ah tha kong pia nuam hi. Nakpi takin ah lungdam mahmah hi.